Nimbano orasyon manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito laeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sino nga tali nakakabaliw at Tinteng? Sakpay na ira ng awan ni Nanang. Esmeralda! Check na ito eh. Ni Senyorito Brandon? Kasanon da ito eh? Talaga, napintas ka. Makapasulisog di pamakim. Napimpintas ka manan numarwatan ka. Oo. Apay kas lagpigbigargar ka? San ka ngagbuteng kanyang? Nakapagsarita kami kan Ama Emiliano may panggapit jayakin ka. Agyan kay Jevilla, ket pagbalinak ni tatang mo akaturean kadagiti tao. Agyan na kay Jevilla? Agpaayak at agabo yo? Saan? Saan natagabo ti kay batugan ti napintas mo, Esmeralda? No digat maysa a senyorita. Kasano agbalinak a senyorita? Idinto tamay sakla nga anak ti mamirmiraot at trabahador iti asyenda. Amo ka masirib ka, Esmeralda. Ura jak ibugsilan. Mawatam ti kahit ko asawan. Malidayanak lan. Numay palagit amay sak amasirib. Gaputawan ka saskan na. Adayo na sirsiribak ngam ni Fatima. Ngam gaputa asyendera ni Doña Celedon niya alola na. Akas ka na kayo na ilupit-lupit ti kalintagak. Ha? Awan pulos ti kay mudingan mi kada kayo ababak na. Esmeralda. Mailupit-lupit kami laang. Gaputa iti imatang yung asyendero. Agpatingga kami amatagtagabo ngay lupit-lupit yung. Parda sampay tagtaray si Maron. Masapo la makadanon tay ti kaunasan. Nagtura din Esmeralda anang ibaga kanyak kas jay. Anyat kay nasawan. Pagkadkidan na ti jaya ka. Natangtikin mo't nakas kinila kay Emiliano. Ha! Sana mabalina. Jak narwam ang mapapaay. Isuan nila kay Emiliano ti kasarita. Ha! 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 Nakitak ti likodan ni Senyorito Brandon, Esmeralda. Nagkapukaya may jay palay. Naturag ka ba na nang ibaga iti kasta anak kaw? Nabainan lakit day. Babak nang dananang. Saan da makarik na iti nasakit? Uray nasakit ti panakisarita kadakwana. Kas ka na ni ibagbaga ni tatang kanya. Masapol ang balinak alatangkan wano natibkar. Kung anakit din nga agnaedak ka na iti asyenda, akasukat ti panagbalin ni tatang anaturay. Ay. Agparparik na kanyak. Noan niya at talaga ti panggap ti Senyorito Brandon. Ngamjak ipalubos nga agbaligi ti daka sa panggap na nanang. Salimot patak ti dayaw ko. Uray isupay ti pakatayak. Saanan nga o tisogat ko. Manggapupayan nga glunit. Masapo lang may baga na ko. Tapno may patungpal kumaritan ti panggap ko. Sana mabalin na diyak makabalas. Brunaw! Oh. Anya di bagayo kanyak na nabarang? Si kalangaminan ti saan anangan. Nakadalusak pa yan iti bilya. Kaya't kukumaan amay ringpas dagiti trabaho. Ket di babayang panagluluto man iti pangal daw. Anya bibiyang ko? Kin uray jak mangman. Saan mo abiyangan nita? Nakainto pa iti pagpupungto ta. Awan da kas iti imbagak. Anya ti kapungtot mo. No jak la pang panunutan na bakit kayo narabis kay kuman. Nakarupangat ni Senyorito Brandon adiltan. Kasla at kagura na. Gabat! Ayan nila kay Emiliano.
Ijay tayo nakakita kapag tabtabasan na senyorito. Nalpas na nga tan. Mabitla ang tayabak. Ama Emiliano! Kaya't nakakano akasarita ni senyorito Brandon. Dahil matlagayam. Ay, senyorito Brandon, anya ti ibagayo kanyak. At nakadiin polong kada kayo ni Gabat ang nagbasulak. Oray lang nakigtot ni Gabat. Agtantanang kayo la kay Emiliano. Amangan no narongrong sot to ni Gabat ngam ni Bruno. Anya ka ti maipaay ko kada kayo, senyorita. Kagap-gapo kiti balayo ket nakasaritak ni Esmeralda. Injaya keng kuana tulunga kiti panagadal na. Kasukat ti panagyan na Ibilya. Ket no umanugot kayo nga agama. Da kayon ton ti katurayan at taok. Oh, apay asan kayo makatagari? Ha? Ama Emiliano? Dayta, dinayaw kayo pa yan. San ka kadya masayangan iti masakbayan ni Esmeralda? Nasged ti tarigagay na makapagadal iti Koliyo. Jak ka ba ulan apagadalin kadagitaw Kaputa, malumot na ti sweldo ka trabahador iti asyenda. Kat nulabsan ti agsao. Saan pa'y ang makaanay ang pagbiag mi? Kaslad da kayat mo asawan, Ama Emiliano. Saan ka di apod no ti kunak? Ket sanyo ka di mo tanawatan ti kunak? Siya kundi makamong aggastos para ti panagadal ni Esmeralda, iti Koliyo. Nga masapol, ngagyan ni Jacinda o ni Jevilla. Tapnoan niya. Pagbalin ninyo at tagabo, kat mairamraman ti anak ko ang mailupit-lupit. Ha? Panagkunak, adda sa bali apang gapiaw, senyorito. Ulitak timbaga kin Esmeralda. Pagbalinak a senyorita, Jevilla. Amaw no anya ti agtartaray iti utik yaw. Napintas ni Esmeralda. Maramat na rita kinapintas tapno may tag-ayin na di pa nagbiagyo. Oruray ti pangedeng yo, Ama Emiliano. Jak pa'y laeng makadesisyon ita. Ket panagkunak. Saan nga umno daytoy alugar a pagsalitaan tayo daytoy abanag. Dumano nakto Jevilla, senyorito. Nasaysayat pa Ket kumuyog kanto kadag Gabat kandagiti kakadwa na inton malam. Gabat! Makamu kan didoy. Nagtalkan ka akas kini Bruno. Ket sanak apa ayan. Igastusan ka na ni senyorito Brandon ti panagadal ni Esmeralda. Ket agyan ka na ni Esmeralda iti Villa. Ay, naggasatan ni Esmeralda. Agbyag akas senyorita. Saan ko ang mababalaw ni senyorito Brandon? Napintas ni Esmeralda. Ang umanugot nga ta nila kay Emiliano. Nadlaw ko nga agtap-tap palaang ni Ama Emiliano. Madlaw ang makapungtot kin ni senyorito Brandon. Sa dino tinagapo ang Brando. Itay-pay apimanaw ka. Naggapo aki jay kaunasan mama. Ngam di magasak pay lang iti kabalbalayan. Ang may sa kalaan, naturit kamat. Kasanon no sinaadda ka dagiti tulisan. Awan ka buteng ko, kadakwada mama. Asintado ka pumaltog. Ket urag bipin natay kami. Anya trinantam iti kabalbalayan. Kinasaritak ni Esmeralda. Injayakin ko na titulong ko amang paadal kin ko na iti Koliyo. Aniya? Kasukat. Di panagyan na dito Villa. Pagbali na matagabo, planom ka di apagtalawon ni Barang? Saan mama?
Pagbali na ka senyorita ni Esmeralda. Aliyak kinunda. Asawaan ni Esmeralda? Saan? Diyak umanugot. Mama, naturturayak ngem tidak kayo. Saan nyo ama supring ti pagaytak may papan iti dayta. Di nakpagpungtutan, Brando. Sa anak nga manugot, amay salama mirmiraot ang baling asawa ni Brandon. Di pagkat kastaon ay naragsak nila kay Emiliano. Iso na pigat adadaulo na kiti trabahador. Barang! Nagbayag ka na ya! Ikan na kiti danom! Ay, senyorita, dahito ti danom. Pitay pa ya binilin kaya laan na kiti danom? Nudyak lang makapagtapang tumpaan ka na eh. Ay, Kat, agmuleng-leng ka, ha? ay, ko nga main. Nanggagko, paumayan nyo ni Esmeralda dito Bilia. Ay, pagtalawon dak ka din akatulong yaw. Tonta! Diangot ka talaga. Saan ka makauawa? Talaga di akong magustuhan ba ito ya? Saan nakmanin na kinasarita ni Senyorito Brandon? Diyak ngamin napakadaan ti idadating na. Talaga ngayon sukat naksan ka ni Gabat. Sana mabalin. Wala mo kagapunan nga ramidan na ito eh. Ninana parang agturungan nito eh. Apay apinayapayan nak Brunaw. Anya ti ibagam kanyak? Ni Senyorito Brandon. Eh, kalpasan ang nakapagsarita da kini Doña Margarita. Simre ka ni ti kwarto na. Aguray kayo ma. Apa yan nabasa ti ropa yaw? Insuyat ni Doña Margarita, tinabati adanong ti baso iti ropa. Nagsinugbat na nga gina. Siyak mo't na nagpupungtutan na. Apay nga inasid ka nak, Gabat. Anya ti ibagam kanyak. Kasimbilin ni Senyorito Brandon, Ama Emiliano. Kumuyog kayo kada kami iti panagawid mi Ijebilya. Umuna kay latan. Agawid akpay lang Ijebalay me. Saan na mabalin? Kasla sino ka akalaingan? Naturturay ka pa yan ngam na Senyorito Brandon. Awan pa kay dumaam kan Brunaw. Anya ka diti kagurayo kanyak. Denggendak Ama Emiliano. Siyak ti madaksan no saan kayo akakuyog amapan iti Villa. Takrot ka matlagayam. Awan bibiyang kaw no malatigo ka. Kakadwa! Umuna kayon nga gawid. Ama Emiliano, mapantayon. Gagkasapulan timang bayabay kanyak. Lading itak Ama Emiliano. Nga masapol nga agtongpal kayo kanyak. Di manong Gabat. Anya ti kata na dito eh. Pangaasim Esmeralda. Saan na kumaaliklikan? Apay nga da ka dito eh. Nagkuyog kami kini Ama Emiliano. Saan na kayat akadoak amapan iji Villa? Apay ka no? Agsarita da kano kini Senyorito Brandon. May panggap iti jaya ni Senyorito Kingka. Anya? Nagasat ka, Esmeralda. Pagadalan na ka ni Senyorito Brandon. Agyan ka pa iji Villa. Apay kumanagasatak? Idinto akay papananaday takit agbalinak at tagabo akaskan ka. Esmeralda, kaguranak ka di. Ti amok idikat na singpet ka. Ngam awan gayam nagdumaan nyo kanin Manong Bruno. Nasakit tinakam ko kada kayo. Inruruman nyo ni Tatang. Sige, panawad ka. Pangaasim, Esmeralda. Ibatam ti imak. Saan nakaliklikan? Ibatam ti imak. Pasensyakan. Kitawag, saan na kumaakagura? Apay kit din na saan kakagura? Dakas ka? Agpapada tayo laang ang mababaon. Mababaon kami. Kat mailupit-lupit ti kalintigan mi. Kat sika. Awan pa kay dumaam ka dagiti asyendero aman ang guntaway.
Kan mangiruruman. Isu arum benglaeng akagura ka. Apay day tatalunasan, Emiliano. Di mo ibaga nga itugot mo, Ijebilia. Kaya't ko nga ipungsay ti ulo ni Gabriel, babaan iti daytoy atalunasan. Anya ka di daytan ang mapampanunot mo? Impilit na ako yung ganak amapan iti Bilya. Jak kumapay laang kaya takasarita ni Senyorito Brandon. Tapay. May papan iti nagsalitaan ta ken Esmeralda. Anya? Amawk adakes ti panggep na ken Esmeralda. Ngam sa anak nga umanlukot. Lumasat dapay iti rabaw ti bangkay ka. Ang urayan na ka ni Senyorito Brandon. Saan lakit na pumanaw ni Gabriela saan nakaakadwa? Ay, di nak mapilit na itagabat. No jak kayat ti sumurot ken kuana. Ha, gaputa da ito'y atalunasan ti kasarhita na. Tapay. Matiktikanan ni Manong Gabat ang mga uray kada kayo di tarungan. Apay a kinasaritam dayjay alalakay ha. Saan ka nakalikdikan ko, ana? Saan ka nung amin apumanaw no saan na kayo akadwa? O talaga akarkaritin naktilokaw. Ibilya daw, ibatim day tatalunasan. Ang mga makapaglinawaan kayo kini Gabriel. Saan mo kapailan? Dadapaltog na. Padasan naman adang ran ni tatang nanang. Ah, Usarit ti paltog ngintid na kanya. Apang patay ko kan ko, ana. saan? Saan anak ko? Agparbang kayo kung mga agama. Naimbag ta si murot lang ni Emiliano kini Gabriel, Esmeralda. Kagurak ni Manong Gabat, nanang. Daka sa tao dayjay. Anak ko, sinursuruan na kang agpaltaw. Uray! Napatpatid ko, ana ti panagtulnog na kadagiti amo na. Makasagana pumatay? Awan pa'y mo ti pinatay na Bruno at trabahador. Taranggas dalang. Inutin da tayo nga rod apatayin, nanang. Hala, sana na dahi tati pagsaritaan ta, anak. Nagabahan niya ka tati pagsaritaan da Senyorito Brandon kan tatangbaw. Saan ako manugot? Saan ang mabaling agbaligi ni Senyorito Brandon iti dakes sa panggap na kanya? Nakadanon tayo matlangan dito Villa, Ama Emiliano. Aguray kay labiit. Tayo pakaambok kini Senyorito Brandon nga data yon. Anya ti kadda na tiyo lakay dito Villa, Gabat. Saan na si katirantak, Brunaw? Makaharit ka alakay. Kaya't siya tapagiddanan kaya paltugan iti na ito Gabat. Sige! Anya pa'y lang ti or-urayan, Brunaw. Paltugan na kaon. Ngam laglagi pa dakkel ti sungsong batam ken Senyorito Brandon. Makaharit ka lakayan. Laklakayan na kaon. Ngam saan akas karina apansuanak. No ikanak iti patas alaban. Hoy, sika Gabat. Iawat mo ti paltog mo iti na italakay. Tagpinaltog kami. Ama Emiliano, saan yun nga italtalak ni Bruno? Umay kayo kit din. Or-orayan na kayo ni Senyorito Brandon. Salbag kayo. Anya ang gulo na ito, ha? Agpapada kayo atonto! Nito niya Margarita. Umay kayon, Ama Emiliano. Saan na masapol ako yung ganak, Gabat? Makawaya sa kasumrek ti Bilya. Na kayo ken Bruno ti pinatay. Tabuyaan na kayo ni Doña Margarita. Tiyawaran pa'y nalakay. Paltugak na kuman. Lakay Emiliano! Anya nga mintikadam dito'y Villa. Hoy, sika Gabat. Apay ang mulanglingan lak. Kayat mo, tagpinaltog ta. Saan tangag kabusor, Bruno? Saan ka atutupat? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naimbag ang malumiyaw, Doña Margarita. Imayak, tapno pagsaritaan may ken Senyorito Brandon. Tinagsaritaan da ken Esmeralda. Kaya't mo nga'y padawat ti anak mo, ha? May sakamot ng ambisyoso. Aging ga asa anak-anak kapanggedeng.
sa andak nga usigan, Doña Margarita. Naturad ka amang sungba-sungbat kanya? Awan ka di ti kalintigat, Doña Margarita. Saan ka kadipay lang agulima ka? Kaya't mo tapaayabak ni Bruno. Kat iguyod-guyod na ka ngayruar dito yung Villa. Kalpasan na kat paltugan na ka. Paltugan na ka na kiti pasurot ko kati bulang na kalatan iti lang alam. Kaya't mo, ha? Ay, no talaga ang maiturad ni Bruno. Itay kumapay laeng nga inaramid na dayta. Mama, panawan na kami pa kan Ama Emiliano. Siya kundi makamuking kwa. Sungba-sungbatan na kami dahito alak-lak yan. Saan kayo na sumungbat, Ama Emiliano? Ay, Sige, Mama. Panawan na kami. Umanugot nata ni Ama Emiliano. Nga agnad ni Esmeralda dito'y Villa. Kasukat ti panang paadal ni Senyorito Brandon. Ay. Diyak maawatan. Noan niya talaga ti pampanunutan na. Natukyat tirik na asimurot kanyak. Nagbayag nga inoray ko. No agnad ni Esmeralda dito yung Villa. Kanayon kaming ton nga agkita. Ang kagurguran ako ni Esmeralda. Nagkuyog kayo gayam kini Emiliano adimteng dito'y Villa Baraok. Dahil tangamin tibilin ni Senyorito Brandon na nabarang. Dayawag ti kinaturod ni Emiliano. Nagkinarit da kini Bruno sa sinungbatan na ni Doña Margarita. Ano niya? Ay, bugkawan na klaang ni Doña Margarita. Kasta una yan, nabutang kao. Ita, Ama Emiliano. Kaya't ko amang nagdipanggadang mo. no agnaed ni Esmeralda dito'y Villa. Anya ti aramidin nyo kenkwana, Senyorito Brandon. Kan saan nga ta nga iroruman ni Doña Margarita? Ti pangadang nyo, ti kaya't ko amang saan kayo ngagsalutsod kanyak? Awan ka di ti karbengak nga agsalud-saud. Talaga natangken ka alakay. Jak narwam mapapabainan. Ladingitek. Huh? Sa anak nga umanugot nga agbalin ababaon ninyo ni Esmeralda. Anya? Saan ang matagabo ni Esmeralda? Kat anya nga ron, Senyorita. Anya ti pangpanggapin nyo iti anak ko. Saanan ang masapol asong bata nyo pa'y dayta? Uray anya ti gapuna sa anak nga umanugaw. Kalpas kayo gaya mo na nagsarita kin ni Senyorito Brandon, Ama Emiliano. Itulnog kayo nga rodan. Saan ang masapol nga itulnog na gabat? Kabaulak ti agawid ng may maysa. Saan ka kasapulan? Ay, naturod kayo. Agan-anad kayo kuma. Kahit, anya ti kayat mo asawan iti dayta ha? Mutmut nga nakaday. Saan amay may sa ti aldaw? Ngay, talaga balbalaagan nak. Wen, amok no kasano ti kinaturay dagiti amom. Kastamed ti kinaranggasyaw apasurot na. Amangan nung mangag na kayo da Doña Margarita ken Senyorito Brandon. Ken amangan no adala iti asidag tayo ni Bruno. Ay dosaan daklat ta. Saan daklakit di alibatain. Sagkaysa tayo lang iti biyag. Ket nakasagana ak ang makigasang gasat. Mapan kayo nga rodan, Ama. Tanay, nasip ngatan. Hey! Hey! Lakayan ni Ama Emiliano. Ngam natibkar pala dagiti paskal na. Narwam itirigat. Ken kaslasan ang mabutang amatay. Ni Bruno. Amangan no nang nagnadagiti imbaga ni Ama Emiliano. Ket agipulong. Liklikak. Taamangan no agsinungbat kami manan. Saan ko akabutang ni Bruno? Ay tala.
taamangan no pagungtan na kami ni Doña Margarita. Diawanan pain alakay. Imay lang dito'y tapno pabainan nak. Tanya pa lang arod, tinayan. Nagsayang lang iti oras. Brandon, anyat nagsaritaan nyo iti daya alakay? Apay ngagbarbartek ka? Nagkadkadan na ti Jayak, mama. San manugot nga Gian Esmeralda ni ti Villa. Kabayanan ti panagato na. Imbagak pa'y kengkwana, asan ababaunan ni Esmeralda. Tiyawan pa inalakay. San ko amaklon da iti, mama. Awan pa'y tinarigagayak adyak nagunod. Tanya kami ti panggap mo kini Esmeralda. Di kagbali na maag, Brandon. Tsak kaya taday nga anak ti bamirmiraot ti asawaan. Napintas ni Esmeralda, mama. Makapasulisok. Sana mabalin na diyak matagi kwa. Ni Fatima langan, Tiarmam. Adan ni Fatima, yaman nilang agad adal. Kansaan ko nga asawa ni Esmeralda. Pagay ayamak laeng, mama. Isagdag mo, day ta kinamaag mo. Ala, hindi ka maturugan. Naimbag na si Mangpot kan Emiliano. Kumusta tinagsaritaan niyo kini Senyorito Brandon? Ay! Pinagkadkadak ti Jaya na. Amok nga adadakis apang panggapin na iti anak ta. Kasano nga Rodan? Sigurado ana pabainan kat amangan noan niya ti sumarunong aramidan na. Sa anak ang mabuting. Kasaritak ni Esmeralda. Ibagak na agan anat akanayon. Ura ita kabaalan na matan asalak niban ti bagina. So saan arumbang ang mariribukan ka iti dayta abanag? Saan arumbang nga ipakita tayo ti panagbuteng tayaw? Saan ka di pay lang amin anapdak ni Senyorito Brandon? Iti panangiruruman da kada tayaw. Apay nga iramraman na pay laang ni Esmeralda. Dayjay a Gabriel ti kapungtot kao. Impang tanak ti lukaw. Talaga ka di anaranggas dayjay ka barbaro apasurot ni Senyorito Brandon? Panagkunak. Narungrungsot manen dayjay ngam ni Bruno. Talaga nga aglanglanga anaranggas. Siriringak pa'y langi di simangpat kayo tatang. Nangag ko tinagsaritaan nyo kinanang. Katagyaman tasan kayo ngay manugot. Iti kaano man. Sa anak nga umanugot ang maisagmat ka Esmeralda. Saan abali aday ta ti pakatayak. Tatang, Kanangad mo pa'y tinagsaritaan mi iti dayjay agabat saan ka di. wait tatang. Naapay nga na nagbali na pasurot ni Senyorito Brandon. Diyak magustuhan ti panang balaag na kanyak. At dalakit di dakis apang panggapin na kanyak. Saan mo't kumaa tatang? Sa anak ang mamutang kan ko na Esmeralda. Diyak ipalubos nga uray dagiti pasurot ni Brandon kat iruruman da tayaw. Naimbag, tasan kayo pa yan nakapanaw kadagiti kakadwam kabat. At ay bilin ko king ka, may panggap kinila kay Emiliano. Ha? Anya dayta, Senyorito? Diyak magustuhan ti parang paay na kanyak. San kami pa yan alpas? Si puta man naimbag. No agpatay-patay ngagtrabaho. Kulat tayo madagos. Sige, Senyorito. Tay tati kahit ko apasurot, natulnog. Paltugan pa ikit din. Nukas ka sa no, Senyorito. Nila kay Emiliano, timang bunyag kanyak a kriminal. Na, nasaysaya at pa inupatayam. Tapnawanan ti makalapad iti panggap ko kin Esmeralda. Ha? Rito, sakpay kit din, timang patay tinadya kay Emiliano. Naimbagan ka ka din, Bruno? Uwan, Senyorito. Sige, kasarita kanto inton madamdama. Sige, kabat. Agtignay ka.
Nakita ngay naisisgan na kayo ni Bruno, itay kasarsaritam ni Gabat, Brandon. Saan mo ta si Murot? Imbaga ken kwa na nga isupay lang ti mangida ulo kadagiti agbantay itaglawlaw ti Villa. Oh. Uray, tama pagtalkanan ni Gabat amang idaulo kadagiti pasurot tayo, mama. Sigurado ka kada iti panagtalat mo iti jayjay agabat? At dahil bilin ko nga ramidon na kinila kay Emiliano. Talagang sakit yan na sakit tinakan mo. Di pa nang paainakan ka. Jak narwam ang mapapabainan. Dahil jay payalakay? Brandon, saan ka di pinusgam amang idaulo kadag iti trabahador? Amang sipot iti garaw dag iti tulisan? Ah. Inikampay iti kabalyo na. Wan, ngam awan ti aramidon na. Dahil tati may isa pagpungtutak kengkwana. Iso ako na kinikabat. Patayin na paikit din nila kay Emiliano. Numatay nila kay Emiliano. Agbutangan dagiti trabahador amang sukir kan ka. Nasaysayat numatay tapno awan pasalsali. Ket may patungpal ko ti panggip ko kin Esmeralda, mama. Tonto ka matamay sa Brandon. Na. Talaga pag mamauyungam da dya babae? Wan! Ket bay andaklaan. Addan ni Gabat ken dagiti pasurot na. Apay ingatan ni Bruno. Kasla addan ang nakabutbutang day ta Gabat. Denggan nyo tibilin ni Senyorito Brandon. Awanti ag patay-patay kada kayo. No saan nyo akayat ti Madusa. Masapol nga ilalain nyo ti agtabas. Tapno at ado ti magiling iti asokarera. Madamdamalaan. Umay manan agbunag ti bagon. Agtabasak laeng. Nila kay Emiliano. At nakatimot lang. Kay Emiliano. Ay, wen, adda ak among. Masapol nga agtrabaho ak, tapno adda pang biyag ko iti pamilyak. Ken adda maurnong ko agastusen to ni Esmeralda iti panagadal na. Irantak na ipangag. Uray idaanon na ken Senyorito Brandon. Ah, idaan nyo. Kay bagbagak lang. Addan ti bagon. Day talaeng no sakmanan ti pagbagkatin na kadagiti unas. Ay nagrigak met nga rod ti umuli iti andam nyo. Agpakada kumakada kayo, nanang. Saan na masahon ni tatang? So siya ko timang bukwal kadag ijay ta. Pambara ka man kita kadag iti mula tayo ijay. Day ta talaga ti panggap mo. Wado agin sayo ka. Kuha nanang. Intugot mo ka ti paltog mo, Esmeralda. Wen, napayagan na sa anak na gitsayo. Ay, madantanaga na iti da ito'y araramidam anak. Apay amasapol nga ginsayo ka nga agpaltog. Naskan na sursurwag asalak ni Bante Bagik nanang. Kalpasan di pa ng paay ni tatang ka ni Senyoritong Brandon. Ang mga no ibilin na kadagiti pasurot na pagaramidan dak iti dakes. Ay, hala, agan-anad ka nga rod anak. No babalin. Awan ko mati makaam mo iti daytoy nga aramidam. Aniya nga tati pagpumpungtungan ni Bruno. Binungkawan na dagiti kakadwana. Kadadapay kinabil na. Dandani ako manay ramraman. Nung sanak nga inayaban ni Doña Margarita. Ay, nauyong amen dagiti adda dito'y Bilya. Kanuuray sa dayjay Gabriel abirbil ngasan da iti Gabat. Nakabutbuteng dagiti matana. Nagbarbon pa. Kinay na, barbasan pa. Lumalaing ako na pumaltog. Malaman. Agawid akon. Ang mga nuwasik nga tanak iti dalan. Katidyak mapakadahan ti pagkad. Kat sigurado, madanagan lakit ti ninanang. Sursurwag kayang tiyagpaltog anak kasakay iti kapalyo.
Hi. Hi. Mapanta na nga lo. Hi. Ya. Ya. Ha. Yang. At nakakabalyo ang masabat ko. Ya! Ya! Ikabalyo. Ya! Tantani kami ng kapagsitabat. Malasin ko. Talaga ni mga gabat dito. Kagurgura ka! Napunta ki manong gabat. Ala! Ho! Napatay ko sabat din. Diyos ko! Kasan na dito eh? Ay, pagawanan na ko ma. Jakbak na may sako na kriminal. Amalo! Dito'y kalaan ha. Di ka pumampanaw. Nagasok naman ang gabat. Lukas na. Saan ko napatay? Esmeralda. Ape naltugan nak. Awan sugat mo? Nakigtot ti kabalyo. Gapo iti kanalbuong. Gapo iti dayta. Natnagag. Nay ko. Nagsakit ti bakrang ko. Esmeralda. Kaya't nakadi apatayan. Imulo ti darak iti pag nakapasungat ko kan kamanong gabat. Kagurgura ka. Dakas ka. Anya. Imbaga ni tatang tinarami jo kan kuana. Idi nakadanon kayo ni Villa. Isong ay kararag mo. Asaan ko maasyak asinurusuruan mga agaramat iti paltog ti mang patay kun ka. Esmeralda. Anya. Kagura na kiti panang paltog ko kan ka. Sige, paltugan na. Patayan na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pinasapol na kanina ang mau, tadi na kamat lamapas ang perten Esmeralda. Apay akas tatalangam. Diyak maawatan no niya dati ang mariklik naktatang. Makapong tutak law na eh. Makapong tutak uno. Diyak mo. Saan ka maawatan? Agpat pataraya kami ni ti kabalyo. Kabayatan ti panagpampanunot ko, hindi mapasungadak ni Manong Gabat. Kasano anaamwan na ti ayan mo? Diyak mo, tatang. Bilin lakit din ni Senyorito Brandon. Gapo iti pan nakapabain na, iti panagkad-kad ko iti jayan na. Kaya't nakaapagaramidan iti dakais. Gapo iti pan nakapasungat ko kankwana. Nalagip ko ti panangipang tanang kada kayo, tatang. Imulo ti darak kat pinaltukak. Inaramid mo dayta. Napuntaam ka de. Saan, tatang? Ang asiyo. Saan ko maamamuan ni nanang daytoy ang napasamak? Saan yung ay bagbaga? Kaimbag ka nakita na ka ni tatang mo. Nagturturungam ka de, anak. Padanagan naklauna itayan. Nagsabat kami ti dalan, nanang. Inasikasok pa imot kami dagiti nagtubon amula tayo sakbay ang nag-ensayo Wala, saan ka kumamot ang nagkasipngatan? Di kay madanagan. Saan to na maulit da ito eh? Ay, madanagan ka dagiti aramidem, Esmeralda. Apay nga binamasapol nga ginsayo ka. Anya ka diti sagsaganaam, ha? Diyak lang amin kahit amalipatan dagiti nasursuro ko, nanang. Iso nga gin-ensayo O sige, mapana ko niti kortok. Sige, ayaban kanto inton bangan tayon, anak. Uwan, nanang. Sapay ko ma. Tasan ama amuan ni nanang tinapasama. Sa dino pa'y lang tinapanam kabat. Apayasan ka kimuyog kadagiti kakaduam. Panggap ko ti agpasyar kumay di rancho, senyorito. Nayaw-awanak. Isuasaan ako na nagtuloy. Aging gagayam ita mayaw-awan ka ba ilain? Ngayon mo sana bali. Kumusta gayam nagiti trabahador? At adag magatda ang nagtrabaho, senyorito. Gapo, iti panangabog ko kadakwada. Nasayat launay no kasta.
Nusan mo lakit di ada daelen ti panagdalik ko. Ket dayja alakay Emiliano. Kumusta? Tinungpal ko ti imbilin nyo kanyak, senyorito. Sige. Nuada pa dawen kwentong bigat. Siyak ti makisarita ken kwana. O sige, panawang ka pa dito. Sige, senyorito. Anya nga ti pangpanggapan ni senyorito Brandon kin nila kay Emiliano. Malagip ko ti panang paltog ni Esmeralda kanya. Kagurguran ako. Kasanungatan no napuntaan ket natayag. Jak namnamaan ama iturad apaltugan ni Esmeralda na ijay agabat. Alis to gayam nga agtungtod. Ngam saan kadi aday tati kayat ko apagtungpalan na. Ti agbalin anaturad. Kabailan nan asalak niban ti bagina. Kadagiti agpanggep iti dakis kenkwana. Ngam hapay anapan ni gabat ijay. Binilin nga taatalaga ni Senyorito Brandon. Ay kasaritak to inton bigat. Emiliano, pagkariing ka talag. Wen, adda ka di kayat mo nga ibaga kanya. Kaya't ko lang ako mustaan ti panagtrabahom ija asyenda. Tay sumangpet ka, pinasapol ko ni Esmeralda ken ka. Talaga anak kadakdakesen dayjay agabat. Apay, ada ka didakas nga inaramid na ken ka. Awan matkit de. Binalagan naklaeng ket amok abilin ni Senyorito Brandon. Ay, makapungtot lakit de gapo iti panampaay mo ken kuana. Ket anya ti kayat na asawan. Gaputan ako rapay tayaon, abal-balayin na tayaon. Jak ipalubos nga agbaligi iti dakas apanggap na kan Esmeralda. Unang Jak ipalubos ama isagmak ni Esmeralda. Lumasap dapay itirabaw ti bangkay ko. Lakay, awan gaway mo. Narungsot, ti pasurot na. Uray day tati pakatayak. Ken kabailan meten ni Esmeralda asalak ni banti bagina. Ay, Emiliano. Ay saanan aray tati pakariribukam, Susana. Amagando saan ka makaturaw. Apay ngayon nasit ganak, Bruno. Anya ti ibagam kanyak. Di ka kadipay maturog. Nakasat ka tanasipotam ti asidig ko ken ka. Pinaltugan ka kuman. Apay akagurguran ag. Saan tang agkabusor? Pasurot na tayo amin ni Senyorito Brandon. Talaga kagura ka. Kung naman no sino ka, inagaw mo ti posisyon ko. Sana pud no dayta. Kaya't lang ni Senyorito Brandon nga agpaimbag kapailaan. Masapo lang may salayang ti mabati ka na ta. Intong bigat, agrang ta. Anya? Maputan ka. Kaputas sa anak, akabalan, kasta ka rin. Inkakit din maturog. Agpaimbag ka ba? Makadlawak, Brandon. Mabaybayam sa amatan ti panang sapulyo ti nang patay iti day di papam. Dayjay mo ng Esmeralda ti ipampamaysam. Dinapdan na kaming agsawar iti asyenda ni Doña Celedonia, mama. Ken ura iti asidag ti masakupan ni Don Servando. Talaga ka di apagatapam, Ida? Saan nga iti kasta? Ngamanyita mo tayo. No ija nga aglemlemeng dagiti tulisan. Sige, palubusan ka. Mama? Ngam saan kayo nga mas asidag iti nagbeddengan dagiti asyenda? Sige, no day tati pagayatan nyo. Kasaritak to dagiti daddo mga agbambantay diti Villa. Siguradom lang. Asaan na dagiti pasurot na Don Servando kan Doña Celedonia dagiti makalaban nyo. Wen, mama. Kahit kung iti kabitan na panawan, makimagan no asino ti pimatay ken ni papa.
Sige. Awagak tumanan ni Hepe Escobar. Nagkinadala unay. Talaga kabutang lak ni Gabat. Lik-lik-likan lak ti loko. Sana kaya't nagduelo kami. Tas sigurado patayag. Ang may kalak itinapintas sa kundaway. Libatag. Mas ka na mapukaw, tapos mapasublik ti sigo na posisyon ko ang Pangulo na iti pasurok ni Senyorito Brandon. Kasta gayam, tatang. Naimbag, tasan na kayo din ng Ranimanong Gabat? Nasapsapa kumaan na amwam dayta. Ad-damanan ti pungtot mo kinkuan na. Kat amangan no napatay mo. Tatang, saan nyo apiksaan? Amangan ng mga ginanang. Agnervyos tumanan. Kasaritak to ni Gabriel inton madamdama. Apay, tatang. Damagag, no binilin ni Senyorito Brandon asapulin na ka. Tatang, amangan nundang ran na kayo ni Manong Gabat. Kan lumaamuan day ta ni Senyorito Brandon. Diyan kaya tamay sagmak kayo. Makarik na kakadipay laeng iti panagbutang. Kaya't ko nga agtinulong ta amang parmag kadakwada. Ama Emiliano. Nakigtot ka ang nakakita kanyak. Gaputa ang maong nga dabasol mo kanyak. Agsublikan iti pagtatabasan. No agipulong dagiti kakadwak. Delikado ka kini Senyorito Brandon. Agsarita ta maipapan iti napasamak iti kanman. Apay nga mom nga addan ni Esmeralda ijay. Anya ti panggap mo iti balasang ka. Mapanak ko maijay rancho. Ngam nayaw-awanak. Saan nga ijay ti dalan ang mapan iti ranchaw? Saan ka nga agulbud kanyak Gabat? Binilin na kakadin ni Senyorito Brandon. Naturad kayo launay. Nabilag ni Senyorito Brandon. Balagan kayo. Agsubli kayo nga agtabas. Sa anak ang mabutang. Uray payday tati pakataya. Na kayo! Asa nga 15 tipos gak. Nga gwanawan iti asideg tinagbidingan ti Hacienda la Don Servando ken Doña Celidonia. Tapno si imonyo. Nuijay nga glemlemeng dagiti tulisan. Ngembalagan kayo. Saan kayo nga agbasak-basak iti Hacienda da Don Servando ken Doña Celidonia? Agtignay kayo nga rin. Senyorito Brandon, hindi ito pinaalayo a jacket yaw. Nagyamanak, nanabarang. Ay, senyorito, papanandadagi jay. Itay-pay mo na nakatpanaw da Gabat. Binaon ko'y da nga gwanawan itakinlaw da pa sa ti Hacienda, nanabarang. Masapol na makimugan dagiti tulsan anang patay iti day di pa ba? Senyorito, pay asaan da akadwa ni Brunaw. Biyangot ka bakit? Ay, No ni mamati pangibagam iti dayta. Agasawa man na itong pati mapay di tarupam. Ay, kwa nga men, senyorito. Agim-imon sa ni Bruno kinigabat. Ha? Nangagkuti panangkarit na kinigabat iti rabi Aniya? Saan damat saan natuloy ang nagduelo iti ibigat? Diyak ka mo daytaan na nabarang. Kasaritak to ni Bruno. Pang-asiyo, senyorito. Saan da ko mga ipulpulong kini Bruno? Ang mga nudang ranak, wino. Saan ka pilitan na nga uminom iti arak at tungpaan nagtumanan ni Doña Margarita? Nangyag ko tinagsaritaan nyo kinitatang mo itay bigat, Esmeralda. Matantanaga na klaunay. Anya tinangagyo? Salangadan ka no ni tatang mo day jay Gabriel. Anya? Diyak lang naawatan kahit no niya pa'y dagiti daduma nagsaritaan nyo kinitatang baw.
Diyak lang amin nakasaritan, talapdak ko matapimbanaw mo't itayan. Madanag na karon nanang. Ang mga nudangran ni Manong Gabat. Saan lang adag iti pasurot ni Senyorito Brandon ti pagpaggadanda. Ura, ikin ni Senyorito Brandon abisbaw. Nanang, anya nga tano mapanak man ni nagpamarang agtaptabas. Anya, Makipagtabasak mo't ka dagiti unas. ay saan adag kaw? Ang mga lumalasin da ka. Daknam na maanday di apanang salangat ni Ama Emiliano kanyag. Saan ang nagbutang nga amangan no dangrag? Amangan no jak nakatapal kat. Ure agi pulong ak kanokin ni Senyorito Brandon. Talaga anak karit. Atapon na binilin nak ni Senyorito Brandon. Tapno pagaramidak iti dakas ni Esmeralda. Malagip ko man ti panang paltog kanyak ni Esmeralda. Nagbiddo taksa ti panang isurok tinkwana nga agpaltog. Amangan no iso ti makapatay kanyak. Angam, may salaang ababae. Nakita ka ngay masidag ka ni Brandon. Itay binili na dagiti pasurot na ang mapanagwanawan na ti akin laod apasot ti asyenda. Kaslada na patag ngayon bagam kankwana. Ay kwa, senyora. Di kagulbod kanyak barang. Kayat mo tatungpaan ka man ha. When nubasnutan kay ti latigo ang nakasabit di ta diding. Ay, saan ka diya, senyora? Ibagakon. Nanggag ti panangkarit ni Bruno kinigabat iti rabi ay. Tonto. Apay ka no? Agem imon sa ni Bruno kinigabat. Kinarit na ang agduelo da kumaitay bigat. Nagbuting sabag. Diyak magustuhan day ta na amo ka. Ha, kasaritak to day chay. Iso dakit din nga kakadwak tiyag pipin na tayo. Surutek kumadag iti pasurot ko nga imbaon ko ang nagwanawan. Ngaming kadeng ko nga umayak payla ditoy tapno kasaritak nila ka Emiliano Gabat. Ayabak ka di, Senyorito. Tonto! Apaya tamagang paylaan. Pukawang ratan! Lakay Emiliano! Kaya't nakakano kasarita ni Senyorito Brandon. Apay ka no, Gabat? At langgong alakay. Nagsaludsod paylaan. No siya kimasidagkin ka, paltugang kalangin. Da kayo, akasidag dita alakay. Ulotin nyo ayasidig kanyak. No diyo kahit ngiramraman kayo paltugak. Maya kaon! Saan na masapul nga uludan tak? Saklaan ti paltugan nyaw. Saan kayo ang mangiramraman iti sa balay? Naturad ka loko. Naartang tiropa nila kay Emiliano ang sumungat. Anak kaigtom iti palang. Kasla nakasagana ang makirangat. Agtuya kaon. Ayapay laang ti aramidin nyaw, Senyorito Brandon. Ibilin yun kan Gabat apaltugan dak. Karkaritin na ka di si kaalakay. Si kagabat, anya pa lang aramidam. Paltugamon! Senyorito. Awan takro tataok. No di mo paltugan nila ka Emiliano, si kati una agkapaltugan. Sige! Patayin dakon nga awan gaway na. Ngam no agsayasay ti darak. Day tametan ti mamimpinsan apa nagrebelde dagiti trabahador iti asyenda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tatang, sana mo bali namatay ka. Kasano kami pa'y kininana.
Talaga narangkas ni Senyorito Brandon. Anya pa ilan dar aramidem gabat. Sana mo palinday ti Abraham. Pagtugam nila kay Emiliano. No saan kumaanatang kanti ulom ama Emiliano? Saan mapasamak ken kadaytoy? Nakapatulong na ti paltog ni Kastaman di Manong. kayat ko gabat. Ipirul man itang tang. Diyak mapakawanday tanong mapatay na ni tatang ko. Ilunod ka. Patayag. Sino tinagpatog? Kamatan nyo na dyan ang kakabalyo. Masapol amay tatagyuan nyo. Sino mataday dyan nakakabanyo? Ay, tatang. Nagtali na iti nagkakaran na. Ay na. Ang tanda nagaklata. Anya nga tati kahit sa wanday to'y. Pandan sabot ang dakas anapasamak ka nagiti agama. Ay, impilit ba't gamit ni Esmeralda tinapan iti kaunasan. Kasadon numalasing nagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Anya talaga ti panggap na. Ay, ang mga doing tugot ni Esmeralda ti paltog na. Ay, inakman kit di kita ay. Saan mo ka diyan naawatan timbag akbarang? Apay asaan mo kadua ni Bruno? Ay, awan mo't, senyora. Saan ka numot napakadaan, dagiti kakadua ng agbanbantay iti asyenda no sa dino tinapananda. Agpapada kayo nga wanam muna. Pumalaw ka man lang iti sang anak. Ang mga no sa anak ang makapagtap. Pagkat makuptaran ka pa dito. Sige, senyora. Na, ang mga natumpaan nagagpaysaw. Ay, naigaw. Bulagat. Asino ka bintiyag kunakan kadong parang tadideng? Inanay ko, nagdugol sa amat yung timuging ko. Uray akla na ulaw. Nagasat payla ang day taagabat. Saan ang napaltugan? Ngam asino tinakakabalyoan ang paltugkan kwa na. May sangata at tulisan. Napartak dagiti pasamak. Nasiglat dayjay a kabalyero. Naimbag ta saan ni Senyorito Brandon ti pinaltugan da. Gonggunada. Panagkunak. Dandani manen adda matay iti Asyenda Margarita. Tatang, naimpagtada ng paltugkan manong gabat. Abang ano napatay na kakuman. Nay, si Kagayam Esmeralda. Itay kakadipay. Uy, tatang. Nagsaruno tayo laan. Nakitak ti amin na napasamag. Talaga nagbalinan na nakadaktakas at tao ni manong gabat. Kasanulangan na napatay na kayo. Nakasagana ak ang makigasang gasat. Uray palang laeng ti armas kaw. Ngamawan kawayo. Nakadaatuda. Patayin na kayo lakit di. Jack ipalubos ang matayak nga awan laban ko, Esmeralda. Nung napatay na kayo ni manong gabat? Jack mapakawan. Patayak mat. Awanan pa kay dumaan na kadagiti kakadwa na apasurot ni Senyorito Brandon. Narungrungsot pa yan ngam ni Bruno. Tata, nagsublin na kiti pasurot ni Senyorito Brandon anang kamat iti nakakabalyo. Kinasaya at pa Esmeralda. Pumanaw kan ang mga numadlaw da ka. Sige, tata. Ang mga nod ada makadlaw da no pumanaw ka dagos. Kana mga no ituloy dati da ka sa panggap da kada kayo. No madamag ni nanang mo tinapasamak apindaltog dito Asyenda. Madanagan lakit ni dayjay. Ay, basta. Saan kayo apanawan, tata? Agpapada kayo at tunto. Agmay-may salang di ulangan nakamatan. Napartak ang nagpataray iti kabalyo na, Senyorito. Kung saan may anasiputan tinagturungan na. Uray ko masinawariyo di sububukal nga asyenda. Ta sana makaadayo dayay. Adda na bati anang ituloy anang sapol iti dayjay ang nakakabalyo.
anang paltog kanyak, senyorito. Naggasat ta saan ka napuntaan gabat. Natay ka kuman. Asintado na kumati ng paltogin ka. Kita anti paltog mo kat nadadahil. Gapo siguro iti panaglingik, iti paltogak ko man nila kay Emiliano. Ti paltog ko tinatamaan na. Naggasat pa ilang dadyaala kay Emiliano. Natay kuman. Awan matan dito, senyorito. Nagsublin iti kaunasan na pagtabtabasan na. Dano na miday na. Ibagam nga agawidan kiti jebalay da akasaritak. Adda kamit lagayam dito'y Bruno. Itay pa'y asap-sapulan ka. Naggapwam ka de, tao manangsab ka. Nadulpet ka kan kasta unay alingit mo. Panya ko mati bibiyang mo na barang. Dahil nagman, amang numatumpa ka. Damdamagad na ka ni Dunya Margarita. Kaya't nakakano akasarita. Anya? Okay ka na. Diya ka mo. Amangan nutong paan na no pagdamaga. Sumrikak tulatan iti Villa inton madamdama. Panawan akon. Ipakaamok ti kadam. Nagkasat pa lang na jagabat. Saan ko napuntaan? Oh, jak maklon di pa nagmintis ko. Ang iti sumarno pa ng paltog ko kankuana. Siguraduak amatayan. Nagasat ka pa ilaang laka Emiliano. No sa nagapoy tinang paltog kinigabat. Natay ka kuman. Gapo tajak pa'y signaw ti tumangan iti barsanga, senyorito. Adu pa'y tinasken nga ipatungpal ko. Rumbeng adag iti dakes aruot ti maungaw. Talaga ka di anakarit kasi ka alakay? No saan ka kumaan nakarit jak binili ni gabat a paltogan na ka? Adda karbengak nga agsa. May saka lang nga mamirmiraot at trabador. Rumbeng agtulnog ka kanya. Mabit man lagayam. Amamom ka di ginang paltog kinigabat. Saan ko nga amaw? Inikang kay ti kabalyon tapno adaramatem amang siim kadagiti tulisan. Ngem numadog tala amakikom kumplot ka kadakwada. Jak bumdeng amang patay kada kayo amin nasang kapamilya. Isumat lagay magkastauna panagdandanag ko itay. Tandane kagaya man natay. Kasanon nawan da dyan nagpaltog kindi gapat. Saan pa'y anadanon ti rokod ti biyag ko, Susana? Umunapay amatay ni Brandown kan Doña Margarita. Hapay nga min akinarit mo. Saan nakakimarit? Dinamag kulaan kan gabat. No anya ti masapol ni Senyorito Brandon kanyak. Kat saan ka kuman ang nagsaludsod ngamin Amog. No anya ti panggurguraan kanyak ni Senyorito Brandon. Ngam, saan to nga agbaligi ti dakes apanggap na ken Esmeralda? Ay mabitlaang, saan kayo kadi ang nagkita ken ni Esmeralda? Ay, huwag gayam. Ang mga no agdapay laang ija kaunasan. Ay, agsubli at matlang agtapas. Tapos kulpay lang ang kaunasan iti dayto apasan. Nasamak dagiti natatayag aruat. Natalgad ang naglamangan tinang paltog kanya. Anam, asino nga taday chay? Esmeralda, saan? Di mo agawan ti paltog ko. Dakas ka! May turan mo may ka mapatay ni tatang ko! Agtungtong parak lang itibilin. No si Kati adda itibiyang ko. Awan pagpilyam. No saan ati agtungpal. Kagurgura ka! Basol ni tatang mo tinapasama. Nabilag ti padir akayat yu adong paran. Matay kayo laang. Apay ka sa tilang nga masimmangpet Brandon? Adda ka di kaguram? Sa anak lang nga makagura. Makapungto taklaunay mama.
Numabalinlak kumaas siya kung tinangpaltog kinila ka Emiliano. Di mo ko mapinapaltugan ka dagiti taom. Nakasagana ko manigabat amang paltog ken kwa na. Ngam ada ng paltog kinigabat. Aniya? Nagasat na saan anapuntahan. Asino tinagbasak-basak iti asyenda? Kasanon no si ka tinapaltugan? Naliwayan dagiti tao tinagsipot. Nasamag pa lang amin ti kaunasan. Kat, saan nyo natiliw da jay no asino ka estranghero? Saan mama? Nakalibas. Day tapay ti ad-adda ang nakapungtutak kinila ka Emiliano. Matakwatak laeng ang makikumkumplot kadagiti tulisan. Paltugak ad-daos. Iso ko ba tinapaltugan tauray no natayan? Kunak man no kinasarita mo iti dayjay alakay. Wan, ngam awan na aramidan na. Ado ti basol ang kanyak na yalakay. Bayam, siyak to ti makisarita kan kwa na. Paayabam kan ni Kabat, tas siyak ti makisarita kan ni Emiliano. Yak matin makita ni Esmeralda. Dito ikinang panawak kan kwa na. Yak mat nasabat. Ama Emiliano, nagsubli ka gayam. Apay nga inasit ganak gabat. Anya ti ibagam kanyak. Natangken kayo talaga. Himala ni Esmeralda kada kayo. No iso ti sapsapulan nyo, nagawidan. Nagkita kayo kan Esmeralda. Nabayag ka din amang limlimo ti anak yo. Naduktalan ni Gabat ti panang limlimo ti anak ko. Numaduktalan ni Senyorito Brandon ti panang limlimo na. Amangan no agpagad ti balasang nyo. Awan mailimod mo kan kwanan. Tapno amuyo. Pinanggap na nga agawon ti paltog ko. Kaya't nakapatayan. Apay gayta ka na ang anak ko. Imula-mulo ka sa no ti panagdandanag ko. Nanang, pakawanan da ka. Nung talaga at takas ta. Nay matangak ti amin na napasamak. Nung awan ko matinang paltog ka ni Manong Kabat. Amang ano napatay ko man ni Manong Kabat ni Tatang. Ina, ang nerbiyosak ang makalagip iti dayta ah. Amuyo ka din o niya tiriknak iti day ti aguntaway. Diyak nagawid at tinagsangit. Kaya't ko tulungan ni Tatang. Ispalag. Ngam imbis ani Tatang ti paltugan ni Manong Kabat. Iso ti kaya't ko paltugan. Sinapol ko adagos ti paltog mo itay, anak. Naimpagtasaan ko anay tungkot nana. Diyak lamon na niya kumat na aramid ko. Gaya mo nagapil kung dagiti kakadwana. Kinabsan na latan ni Bruno kasla di na nakita. Naglaw ko ti panang kusilap ni Bruno kanigapa. Ay, talaga akagurkura ni Bruno. Amang ano, isudan dumot lang agkakadwa at pipindatay. Manipod na paltugan ni Bruno. Kasla saan na kayat. Kasla na uyo ngagpaiso ni Gapat. Matlaw ko, nga dapay panagamak dagiti kakadwana. Na uyo nga mintim panagmatmataan. Jaknam namaan day nga inaramid ni Esmeralda. Kalpasan day ti panang paltog na kanyak anak kakabalyo. Pinanggap na nga agawon ti paltog ko. Kaya't nakapatayan. Tadakasak ka no. Dimteng kagaya man, Gabriel. Wan senyorito. Kinasaritak dagiti binaon ko anang sapol iti nang paltog kanyak. Enton maminsan. Diyakon kaya't ngagliway kayo. Wan senyorito.
Pagwanawanak anay bagdag iti kakadwa. Taamangan no iti sumaruno. Ket da kayo ti mapaltugan. Anya ti kunam. Ulitum. Kayat mo tapaltugan kalangan. Brandon, ano ka pasamakan ka? San kayo amakibiyang mama? Patayik laangan da ito agabat. Imbaga nakit din nga amangan no siya ti sumaruno mapaltugan. Lading itak, senyorito. Ang tiket ko asawan... Sige! Sumungbat ka! Pabutake kung ti bangam-bangam! Pumanaw kan gabat. Ang mga numalawanan na ka ni Brandon. Kaya't mo ka titag bali na kriminal, ha, Brandon? Sige, senyora. Panawan kayon. Pakawanan dak, senyorito. Di ka man lang pampanunot, Brandon. Anyat malalam iti kastang raramidam. Ngun kaya, mapan ka iti kabalbalayan. Inkaya ba ni Emiliano? Kaya't ko makasarita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talagang sa pagpungpungtutan nak na itagabat. Linabsan naklat tamanan. Saan nakakayat akasarita? Nagasat tadyak na puntaan. Ngam iti sumaruno. Sigurado ak amatayan. Napanan na nga tapalang. Tsak magustuhan na tiya. Andan nga iso tatal kanda. Isa masapol ang mapaksyat ko. Bayak man palang na ta. Planok pain no kasano ang mabalas ko tinang paltog ini kanya. Dayawot ti kinaturad mo. Ang kasano no si katipinaltugan ni Gabat. Nakasagana ka makikasanggasat, tatang. Kagkurak ni Manong Gabat. Kasano na napaltugan na kayo kat napatay na kayo? No awan ko matinang paltog kan kwa na. Amangan no nakamasayagak. Makasangit akit inay matangak. No awan ko matinang paltog kan kwa na. Amangan no nakamasayagak itan. Makasangit akit inay matangak, tatang. Naglok adanak kan pungtot tinariknak. Saan arumbeng nga agsangit ka, Esmeralda? Dagiti nalupoy laang ti agsangit. Imbas nga agsangit ka, lumaban ka. Uray addakan iti ngarab ni patay. Ni nga taang ano dahi dyan nagaraigi, tatang. Kalpasan ti danda ni panang patay mo kanyak. Na iturad mo pa ilang ti May. Awan ti rumbang nga pagbutngak. Gapot apaset ti asyenda ti nagtakteran dagiti balayo, Ama Emiliano. Binaunag ni Doña Margarita. Ket masapol a sumurot ka kanyak. Ket no saan ko akayat ti sumuraut. Anya ti aramidam. Saan dak nga urayan nga agpungtot. Ket anya ti aramidam. Ituloy mo ti mangpatay kanyak. Ama Emiliano, saan dak apilitan? Ken ibagak kada kayo. Saan laeng asikat ti madaksan? Amangan no agpada tayo amatay. Kasano da ito yan? Agsangsangit ni Nanang Itay. Di na panubusan ni tatang lumabalin. Anya nga ta kamin ayat ti imbaga ni Doña Margarita kan ni tatang. Ti amok ni Senyorito Brandon ti magpapayap kan ni tatang. Tama nga no, dadakas nga ramidan ha. Yung saan kanumat? Imutan Doña Margarita. Sana kayat ni tatang ti sumurot. Yung pinilit ni Manong Gabat. Diyawanan pain. Agbabawi ka nakaamamokan kwa na. Agbabawi ka nagtaltalag kan kwa na.
Kunak no na singpat. Inanam ti pagdandanagak. Simbre ko ni ti kwarto da ka ni tatang. Niya nga tayo ti ramidan da ka ni tatang. Siya pa'y ti may sama ta pagdandanagan ni nanang. Ngami sa patak. No andada ka sa mapasamak ka ni tatang. No dakas sa ramidan da kan ko na. Agid paalusak. Urayan niya ti magbaga ni nanang. Patayat matida. Nang runa da ijay a Gabriel. Nasaya ta nagtulnog ka si Morot Emiliano. Tano saan? Amangan no nakaraman ka manan ni Gabriel. Dahito iti kay mo dingan mi at trabahador. Kayarigan mi ti aso ang nakakawar iti biligyaw. Saan nakapagpungtutan? Kanjak kaya tiyag palpalikaw, Emiliano. Jak magustuhan tinapasamak itay bigat ijay kaunasan. Aramid laki ti dagiti tulisan. Titanda ni pan nakapaltog ni Gabat. Ngam amangan no siya kumamit ng tinatay ita. Nasaysaya at pa'y kuma. Ha? Awan sirbiti biyag mo lakay Emiliano. Maawatam. At daamin kalintagan tayo nga biyag. Baknang kinakurapay. Ha? Agpapada tayo amin amang mangan itiin na paoy. Nalaing ka sumungbat. Talaga ka di pagpungpong tuten nak. Ay, agpakpakumbaba kada kayo, senyora. Apay, anyakin ang paayaban nyo kanyak. Naibagak ko man, tiga po na pinayaban ka. No saan ka nakaarit, Emiliano. Amamom ka di, yan ang paltog kanigabat. Saan ko nga am mo? No saan mo nga am mo? Apay, asaan asikati pinaltugan na? Doña Margarita. Atapa katulisan day jay a kabalyero. Saan ka di akinatulang na kani Brandon? Tapno makamag dagiti tulisan. Ngayon ni nararamid mo? Ay, awan madmadlaw mi atulisan iti kabalbalayan, senyora. All bod! Ha? Anya nga tano saan ka pagawidan? Aging gaitisan ka nga agpudno. Kat parigatan da ka dagiti tao. Anyat makunam, ha? Uray patayendak, senyora. Awan maibagak kada kayo. No pagatapan da kami at trabahador, ang makikumkumplot kadagiti tulisan. Nagbigdot ka na. Agyaman ang kiti da ito itinimplayo akapik na nabarang. Saan kayo kadi makaturok? Saan pa ay Gabat? Sarsardampay lang. Kumusta mat tinagmalamyo dito Villa? Ay, nasaya at mas. Apay ka di damdamagam day ta kanyak barok. Mabutang kayon sa istorya na nabarang. Amang ano pang panunutan nyo katagipulongak. Kaslawan pa nagtalak yung kanyak. Tanauyong tilangak. Ay, kwa. Amangan ngamin no, makaisawa nga iti pakadaksak. Agan-anad kayo nga rod? Ha? Uwan gayam. Ni Bruno. Apay, anya ti may panggap kini Bruno. Ikarik. Sa anak nga agipulong na nabarang. Ay, nakaangasak pa'y itinalo ka iti panangis mo kanya. Ang amumitay bigat. Pinasapol ni Doña Margarita. Aldawan ni tay makita. Kasla na banog tilangana. Nakapanawan nila kay Emiliano. Nagsardeng matin ngagsarsarita da Gabat kanana barang. Kanya nga tati nagsaritaan da. Tiloko bakit nagipulong sakit dia.
Namuray pangatapan nak ni Gabat as siyak ti nagpanggap amang patay ken kuana sa anak ang mabutay. Inton bigatan ti panagtignay ko. Sana na masapol may pakaamok ti panang sapol ko iti nang paltog kanya. Sa anak lang nga makabalas no kaskasano. Gapot na no mapanek-mekak. Adi nang paltog kanyak ti nang patay iti dali Don Samiliano. Magungguna anak lakit eh. Kaya ni subli ni Senyorito Brandon ti panang idaulok karang iti pasurot na. Kalpasan na. Ipaknikto na sililimad day jay aggabat. Ay, agyaman na nakasangpot kayong tatang. Ni Nanang, kakaasyak anang parparelax kan ko na. Agsangsangit latan kapot danag na kada kayo. Iso nga kinunak maturugan. Iso day jay nakaturugan tatang. Ay, unay lakit din ti inaamaya. Tatang, anya timbaga ni Doña Margarita kada kayo. Ay, maipanggap man iti tao. Adandani nakapaltog ken Gabat. Atapon da atulisan dayjay a kabalyero. Kat pabasulendak a makikumkumplot kadakwada. Anya? Binutbuteng nak ni Doña Margarita. Asaan dak a pagawidan. Aging ga itijak agpudno. Parigaden dak kano. Aging ga iti sa anak amatay. Anya matan. Ay baglakit din na nakaturugan ni Nanang. Tanumangag na rin tangay bagbagayo. Ang nervyos manan. Esmeralda, napilitan nak ang nakigasang-gasan. Tiyak ipalubos apatayan dak nga awan gaway na. Tatang, anyamat tanda gito'y amalaklak aman tayo. Saan ka nagsagit? Oh, Awan basol ko. Nupod no nga addaamok kadagiti tulisan. Nabayag kuman anak ikadwa kami at trabahador iti asyenda. Tapos ka ni Bruno ti nagpanggap iti dagas kanya. Sigon iti palawag ni Nana Barang. Nagmintis laan ang paltog kanya. Kunak man no asintado. Talaga adakkel tigura na kanya. Masapol nga gan an nadag. Kan bilinak anay bagdag iti pasurot ko. Daag paliiw da anay bag. Na, ni Senyorito. Adda itingat punti agdan ti Villa. Gabat! Intulod mo ka din nila kay Emiliano itirabi. Saan, Senyorito? Di na kaya takuyugag. Nagpintas ko man nagundaway. Adda ka di pa'y makaamon no pinatay mo day jay alakay. Senyorito. Saan mo ka di amay tured apatayan? Nakasaganak nga agtalugod kada kayo. Ure asino. No ibilin nyo apatayak. Patayak. naimbag ka saan kayo ngay manugot ngay tulod na kayo ni Manong Gabat, tatang. Saan tayo lang mo? No niya tiramidan na kada kayo iti dalan. Nakasagana ak amang salaknib iti biyagkaw. Kas iti kanayon ko nga ibagaken ka Esmeralda. Saan ko nga ipalubos amatayak nga awan gaway na. Kat no adamot da ka sa napasama kada kayo. Awan sa balya pabasulit no sana ni Manong Gabat. Kakurak launay da dya tao. Kahit anya ti aramidam no kas pangarigan. Ibalas ko, ti aramidan na kada kayo. Patayak mo ta. Numabalin ko malaeng Esmeralda. Yak kayak nga agbalin ka kriminal. Tatang, saan kayo mo maawatan no maminsan? Kaya't yung agbalinak amatibker. Sinursuruandak pa yamang salaknib iti biyag ko. Itang kasta ti bagayo. Gaputadyak kayat ama isagmak ka. Ngem, saan ka kumaapumatay? No adala ko mamakasaritak ka na dititulisan. Nanabasan ti aramidan da anak ko.
Ket sakbay nga adda matay ka na tayaw. Agpatingga kuman ti kinadakes da. Wen kayam, malagip ko tatang. Saan nga taan nagpulong ni Manong Gabat? Iti pa nagpanggap ko amang patay kan kuana. Gapo iti naramid na kada kayo? Saan mi ana pagsalitaan dayta ken Doña Margarita? Ken maysa, jak nakita ni Senyorito Brandon. Gam na saysayaat no maamuan na. Asaan abasta agbaligi iti dakes apanggap na kanyak. Ngam maamuanda no kuana sinursurwandak. Saan ka nga agbuteng iti dayta abanag? Ken nasaysayaat pa'y no maamuanda nga agina. Ani Gabat tinang sorsoro ken ka apumaltaw. Naglawan ang kaladtaan daytoy, senyorito. Pasat ka di pailang ti asindayo daytoy. Wan. Aging ga iti makitam amurdong ti kaunasan. Tay ti dagya pasat. Kukuan ni Don Servando. Nagsayang. Nalawa kumakao na sanday to'y, senyorito. Puno launay. Paglawa nga tayo ti 5 hektarya. Nabayagan na kayat kong ipatrabaho da ito ay kinila kay Emiliano. Anya? Diyak malipatan ti panang pabain na kanya. Nagkadkadan na ti Jaya napakadalit ni Esmeralda. Kasukat ti panangay ayam ko iti dayaw ti anak na. Ha? Napintas na ito yan na panunod ko apang dosaken ko na Gabat. Agmay-may salang amang bukat iti da ito'y nakalawlawa kalidaan. Anya? Agmay-may sana laang, senyorito. Wan. Kita man di pagpatinggaan ti kinatangken daye alakay. May mbag nakita ka adagos dagiti kakadduak nga guwan-wanawan. Kat pinartakak tilimisi iti dalan. Pasetun ti asyenda ni Doña Silidonia da ito ya. Kabalyo. Kan anya day karasakas. Talaga dito ikipagdakdakiwasan tinang paltog kanya ka. Masapo lang makimagkot si kriminal. Nagstaya na ko na. Tsak makita tinang paltog kanya ka. Sana mabali na mapatay na ka. Nagistaya na pa na. Kumulaba ka na yung baga. Sana mabali na mapaltugan na ka. Angore ka. Basta nakadalumat yung palpaltukan niya ka. Ang gapoy kidaya nga abagatan ng itimang palpaltukan niya ka. Nagiti kakaduak ni mang palpaltukan niya ka. Sana. Nagiti yung samatan di mang patay ka niya ka. Itilawad nga amyanan. Ang damat mang palpaltukan niya ka. Na ito yung santi ka ni Pusana ka. Pagkaradapak ako mamangit amyanan na daya. Nas ka naman iklika kita. Aray. Nagsaniit. Ano ti bain-bain. Nagtatadam ti bulong na iti. Amgit nga masagit ko. Nakasubjek ka rawon. Patayan takan no ko. Nagtilalaki tili ko na ka. Nakasagana rin iti paltog na. Saan? Jakpay kaya't ni matay. Saan na ka niya may lasin? Siyak ni Bruno! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay talaunay ti pakariribukag. Saan lakit di amamaingga ni Senyorito Branton? Ramido na lakit di ti amin na pamuspusan. Tap nagbaligi ti daka sa panggap na kada kayo, tatang. Talaga ang makipinatang kenak, Esmeralda. Ngam saan may akayat kininanang amay sagmak kayo? Ti dakas,
May sala abilin ni Senyorito Brandon kadagiti tao na. Agtungpal damat, tanakaw uyong mat dagiti. Nangro na launay day ang manong gabat. Nagbalin kayo sa anasingad. Sinurusuruan na kapay a pumaltog. Sa ita, kagurguramon. Talaga, tatang. Gapoy tinararamid na kada kayo. Impagarup ko lang na impag-atao. Agdua-dua aklakat nga rodan. Noon niya talaga tigapunan no apa si mursur taktan ko na. Ngam sana bali. Pagsayaatan naman, tain suro na paltog. Nasiputat ti panang payapay kanyak ni Gabat. Anya nga tamanen ti ibaga kanyak ni Senyorito Brandon. Amangan no ituloy nakapapaltugan kan Gabat. Masapol nga agsipot at anaimbag. Salaknibak ti bagik. Numaagaw ko ti paltog ni Gabat. Patayak ni Senyorito Brandon. Ha! Maksayanton ti kinabilag ni Doña Margarita. At kano kayat nga ibaga ni Senyorito Brandon, Ama Emiliano? Dumngeg kayo anaimbag. Manipod inton bigat. Sumardeng kan ngagtabas, Ama Emiliano. Anya ti kaya tyo asawan iti dayta, Senyorito Brandon. Ikatendakon trabahadaw. Mabuting kamadlagayam amaawanan iti panggedan, Ama Emiliano. Ada ka di mo't lapagpatinggaan ti kinatangken mo? Awan amok ang nagbasolak ka na kayaw. Saan dak basta maikat? Talaga natangken ka, Laka Emiliano. Ngam no siyak tagbilin. Awan makasalungasing. Mawatam? Arig na pinatay dakmatan. Nababala nga rodan ti tangdan ni. Ikatin nyo pa iti kalintagak nga biyag. Gabat isaganam ti paltog mo. Senyorito. Urayam ti bilin ko. No ibaga ka paltugam nila ka Emiliano. Paltugam? Hello, Doña Celedonia. Kita lang madan ngay mawag ka, amiga. Anya ti madamag? Anya? Natiliwan dagiti pasurot mo ni Bruno, ngagbasak-basak iti asendayo? Gatanyat na pasamak, Doña Celedonia. Isot na kaigapan, ti pa nagrarangit na. Sige, amiga. Takasaritak ni Brandon, may papanit na ito'y abanag. Wad, amiga. Sige. Adios. Salpag. Barang! Umay ka dito'y darasam! Apay, senyorita. Ibagam kiniborsyo asukunan na ni Brandon ijay kaunasan. Uwan, senyora. Bruno ka na! Sukunan nyo ka ni senyorito Brandon ijay kaunasan. Awanan ba inday jaya Bruno? Talaga natangkan ti ulo na. Naskan amatusa. Maramanan na itati kinaranggas ko. Mama, apay atinong padaklatan. Agin ko kuna kapailaan, Brandon. Imawag ni Doña Celedonia kanyak. Kat imbaga na akin na magkano nagiti pasurot na ni Bruno. Gapo iti pa nagbasak-basak na. Iti kao na sanda. Mama. Nakipin ng tugpay. Saan kong imbabaw ni Bruno? Tisinalbagan. Isukit din nakatungtong paak ka na kayo. Oray dagiti pasurot mo anagwanawan. Nakarangit kanumot dagiti pasurot ni Doña Celedonia. Pasit ti asinda tayo tinang ibaunak kadakwada, mama. At dayo iti asinda ni Doña Celedonia. Kumasakbay atinong patak. Nagdamag kayo, paingin muna.
Nasakit tinakam ko iti panangtong payo kanya ka. Kat, anya ita? Kalabanin akmat? Naglagay pa ang Brandon. Siyak pa'y lang ti katurayan. Ayan dagiti baon ko ang nagwanawan. Nagsaludsudan nyo ka ni? Saan? Gapoy tinalao sa pungtot ko. Oh, nakababain da ito napasamak. Kaya tiyo ka di nga gugubat tayo ka dagiti pada tayo nga sindero. Kasalitak dagiti baon kong nagwanawan. Tay suda ti mangilawlawag no anya at talaga ti pudno ang napasamak. Makita yung kadida ito'y nalawa ang kalagdaan, Ama Emiliano. Pasat pa'y lang da ito'y iti Hacienda Margarita. Iti dayjay kano abanda, tinakapasagan da iti Don Sabiliano. Amok ako kwa pailaang da ito'y ni Doña Margarita. Nga man amaadakan da ito'y alugar. Italaang manen anak ka umayak. Saan mo kadya sa ludsudon kanyak? Nuan niya ti kaadda tayo ditoy. Saanan anaskan? Saan ta nga imay ditoy no awan gapuna? Bilin ni Senyorito Brandon. Manipod inton bigat. Daytoy ti agbalin at trabahom. Pukanam dagiti ladda, ken bukwalam dagiti ramot na. 5 hektarya kano ti kalawan na daytoy. Agmay saak. Wan. Agmay sakay laan. Adda ka di reklamo yo. Saan at trabaho daytoy? No di ket may sa apanusa. Kasanulaangan kadagsen tinagbasulak. Amasapol nga ikarok. Saan ko ang masungbatan dayta sa ludsud yo, Ama Emiliano? Agpada tayo lang nga pababaon. Ket masapol nga agtulnog kayo kanya. No saan nyo akayat ti madusa. Inutendak apatayan ti kayat yo. Umay kayan. No kayat yo ti agsubli iti kaunasan. Adda kada kayon dayta. Mabalin nyo mo ti agawid din iti balayo. No kayat yo. Awanan kay ti bayin Bruno. Amom ka di ti katasawan da ito yung inaramid mo. Imbabain na kami kay Doña Silidonia. Kanang parnoy da ito'y iti pa naggugubat mi. Kaya't ko mabalas din ang paltog kanyak senyorito. Agkalintigan ka pa ilang. Kanya! Numabaling kumakat kaya't ka napatayin. Senyorito, manigata na nga umangas. Pagkawanan lang kuma. Pagkawanan? Kaya't kaapatayin? Saan, senyorito? Pangasayo. Saan nyo kumangaramid ng ganyak na ito? Saan? Saan? Kasalulangan ti rigrigat yo anang dalos. Iti nakalawlaw a kalagdaan, tatang. Balbalsan nak ni Brandon, Esmeralda. Kinagura na ti panangpaay ko itikid daw na. Siguro. Di na maaklo nakaskada kayo lahang timang pabain kan kuan ha. Karbengak timang salakmib kan ka anak ko. Tatang, kasano nga ruden? Awan sa bali apagpiliak no saan ati agtulnog. Dahito iti kay mudingan tayo ababaonan dagiti asyendero. Adan tumot la pagpatinggaan ti kinadakas na. Tatang. Ket no maikanak itinapintas agundaway. Matayag ni Brandon. Tatang, napaggadita pang panunutin nyo. Maisagmak kayo laang, agparbang kayo kuma. Diyak ipalubos nga inuten da tayo apatayan, Esmeralda. Ay na, kakaasim ni Bruno. Awan pa iti puot na. Nagbalayan ti dara iti pispis na. Ano, saan nga tan nga umangangas? Nanabarang. Apay. Anya tinapasama kini Bruno? Dinanog-danog ni Senyorito Brandon. Saan pa ilang anak na? Pinalit na iti paltog. Aging ka iti naawa na iti puot. Apay kano?
Anya ti basol na. Saan mo ka di nga amo ti inaramid na baraw? Gapo iti panagbasak-basak na iti asyenda da Doña Celidonia. Kinamag ka no dagiti pasurot na. Sakbay dayta, nagrarangat na kano pailaang. Nakakaasimot ni Bruno. Talaga anaranggas ni Senyorito Brandon. Maitured na ti pumatay. Marigatan kayo lakit di tatang. Masya na kunay kada kayo. Umay kayo tulungan. Babae ka, Esmeralda. Di mo ka ba elantikas di katuok at trabaho? Tultulungan da kayo matkan na ng ijay uma. Kan nasanayak matkan nga trabaho itinadagsan. Saan, anak ko? May abo ko dakday to'y apanusa. Naranggas dalaon ay tatang. Dakis da. Yak kaya't nagsangit ka. Tatang. Ad dalaeng akatawaan da ka no ipakitam ti kinalupoy mo. Jak malapdan no dadto matirik na. Lapdam ayagos na ka ti kinalupoy mo. Masapol anatibker ti pakinakam mo amang saranget iti pan nakairuruman tayo. Esmeralda, anak ko, handan tumat la pagpatinggaan ti amin. Doña Margarita, Senyorito Brandon, pagkawalan na ko ma. Nakapuot ka gaya man. Agyaman ka ta, nagbiag ka pa eh. Ngam patayang kamatla. Pangasyo, pagkawalan na ko ma. Ikan laki di sa bali ang gondaway. Kalpasan ti panang ibabain mo kada kami ni Brandon. Makapong tutak manan king kaprono. Gapoking ka na tong panak ni mama. Ay ha. No sana napatag ti panagayam mi kini Doña Celidonia. Naarunan ko man ti panaggugubat tayo. Kas dosam ni Gabriel ti mangidaulon kadag ti pasurot mi. Katagbalin ka lang nagagangay ababawnan. Anya? Gabat! Umasinig ka! Gabat! Senyorito. Manipo dita. Sukatamo ni Bruno ang mangidaulo kadag ti kakadwayo. Katagbalin lang na babaunam ni Bruno. Senyora, agyaman na kiti panagtalakyo kanyak. Anyat makuna ang Bruno. Oray agreklamo ka, awan mabalin mo pa, Bruno. Gabriel, kahit ko asik ka timang mansokin ni Bruno. Anya? Gundaway mo na makabalas. Kaya't kong ipabuyam kanyak ti kinarungsot mo. Kat nusaan ka ngagtungpal kanyak. Patayin kayo adwa! Gusto na itan. Isarding mo timang danog kini Bruno. Awanan pot na. Kat gunggun na na. Ada ka di pa iparamid yung kanyak, senyorito. Wano mapan konsukunan ni Ama Emiliano. Tapno itulnog kon iti kaladaan na pagtrabahuan na. Oray saan mo kumapay nga itulnog? Kat mabalin, tamo na matipapanan na. Nagbaliw iti panunod ko. Ha? Saan yun nga ituloy at tagabuan ni Ama Emiliano iti kaladaan, senyorito? San pa lang ay tangal daw. Sige. Mangikuyog kay ti kadwam kat umungen yo amin at trabahador kan dagiti pamilyana. Kalpasan na. Agsublikan to at dagos. Sige, senyorito. Anya nga tati pang panggap. Nuawan to pa'y puot ni Bruno. Igalot mo iti kabalyo. Isakay mo! Dagas sa ti pang panggapan ni senyorito Brandon kini Bruno. Kasla nimot manong gabat din ang kakasar-sari tayo itay tatang. Awan matgam kadwayo dito eh. Pimana umatla dagos, Esmeralda. Impakaam mo na laeng asaan pa laeng nga itanga aldaw ti panagtrabaho iti kaldaan. Kastagayam. Ay na, agbaloy ko man ti panunot ni Senyorito Brandon. Ibagak kan inam, ngagsagana kayo.
Ago umong tayo kano iti katingaan ti kabalbalayan. Taadda na patag na ibaga na kada tayo. Tatang, Ay, anyaman na tan. makapadanag met daytan, tatang. Anyaman nga tan di bagada. Basta agsagana kayo, Esmeralda. Nakadanon kami dito kabalbalayan. Ngam, awan pa iti puot ni Bruno ang nakagalot iti kabalyo. Senyorito, adun ti tattawa nag-umong. Nasaya at launay. Dahil tati kahit ko. Agtulnog dagiti tao kada tayo. Lakay Emiliano! Kadda ka din? Agtuyak, Senyorito Brandon. Day ni Esmeralda. Nakatakder iti abay nila kay Emiliano. Malasin nyo ka di dahito nakapaklab? Ana isa ka iti kabalyo. Yes, Senyorito. Sige! Gabat! Patangadam ni Bruno tapno makita dagiti tao tinuba na. Bruno, agreeing kan. Bruno! Ni Bruno kayo. Ni Bruno. Ama mo yun ni Bruno. At alkaklaw na ya tao. Naranggas! Ngam adadakal wino na dagsa na nagbasolan na kanya. Gapoy ti dayta. Dinusa. No ti pagtalka ka tao ket kabala kapatayan. Ad dapay akabalan kayo apatayan no agsukir kayo kanya. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.